Бисмиллах, Аллахьан цӀарца. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, салам-маршалла ду Делан элчанна. Айюбана а, Юнусана а дийцар, Аллахьера салам-маршалла хуьлийла цу шинна. Хьалхара дакъа. Айюбах лаьцна дийцар, дийцарийн цхьа чӀург ю. Къуръан чохь долу Айюбах лаьцна дийцар пайхамарийн дийцарех цхьа чӀург ю. Иза Аллахь шен собаре, баркалле муъмин лайшна, шена дукха безачу пайхамаршна деллачу ниӀматех кхин а цхьа сурт ду. Айюбан дуккха а дийнаташ а, даьхнеш а, ялташ а, кхаш а хилла. Айюбан бакъахьа бераш а хилла. Делахь а, оцу дерригенахь Аллахь иза зийра. Цхьа а хӀума бух ца дуьсуш, цуьнан и деррига а хӀума дайна дӀаделира. Цул тӀаьхьа Аллахь иза шен дегӀа тӀехь зе волийра. Цуьнан дегӀахь цхьа а могуш-меже ца йисара, цо сийлахь веза Аллахь хьехош хилла долу, цуьнан доггий, моттий боцург. Цара иза юрт йисте, ша цхьаъ охьавилира. Нахана юкъара цхьа а ца велира, цунах къахеташ, цунах дог лозуш, цуьнан гӀуллакхе хьоьжуш дӀахӀоьттина Ӏаш йолу цуьнан хӀусамнана йоцург. И хӀусамнана ша а хила аьтто боцуш, цундела Айюбан дуьхьа нехан гӀуллакхаш деш, цо цунна оьшуш долу напха доккхуш хилла. ШолгӀа дакъа. Айюбан собар. Ша и берриг баланаш ловш воллушехь, собаре хилла иза, хаддаза Дела хьехош а, цунна шукар деш а хилла иза. Къа бала белхош ца хилла иза, цхьанна а бехкаш дохуш а ца хилла иза, реза воцуш хьийзаш а ца хилла иза, оьгӀазвахана дарвелла хьийзаш а ца хилла иза. Оцу хьолехь лаьттина Айюб дуккха а шерашкахь, еххачу заманахь. КхоалгӀа дакъа. Зера а, совгӀат а. Аллахьан и зера лаам кхочуш хилча, цуьнан хьал дикачу агӀор кхочуш тоделла делча а, даржашкахь и лакха а ваьккхича, шен Делан кхелан реза хила и дӀахӀоьттича, Аллахьан цунна дага тесар ша жоп лур долу доӀа дара. Оцу шен доӀанехь цо делхийра шен гӀорасизалла а, шена базбелла шегара бала а, цо шен доӀанехь делхийра Аллахьах ваьлла ваха меттиг шен ца хилар, цуьнга верзар бен, иштта массо а хӀуманна Аллахь ницкъ кхочуш хилар а. ТӀаккха Аллахь цуьнан могушалла а тойира, цуьнан доьзал а, цуьнан бахам а юхаберзийра. Аллахь цунна оцу дерригенехь беркат дира, Аллахь цунна хьалхачул а масийттаза совбаьккхина бахам а, доьзал а белира. Беркате а сийлахь волу Аллахь аьлла Къуръан чохь: Айюба а хьахаве ахь, шен Деле кхайкхина волу: «Инни массанияддурр», баккъала а зе хьакхаделла-кх соьх, «ва анта архьамур-рахьимин», ткъа хьо къинхетам бочарах уггар а къинхетамениг ву-кх. Оха цуьнан доӀанна жоп делира, оха и шега деана вонах хьалха а ваьккхира, цуьнан доьзал юха а белира оха цунна, кхин а тӀе оццул а луш, тхайгара къинхетам а бина, Ӏибадат дечунна хьехам а бина. ДоьалгӀа дакъа. Юнус-пайхамаран дийцар а, цуьнан хьикмат а. Айюбах лаьцна дийцарех хоьттина догӀу Юнусах лаьцна дийцар. Юнусах лаьцна дийцаро тӀечӀагӀдо Айюбах лаьцна дийцарехь билгалдина долу, сийлахьчу Аллахь массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хилар а, иза шен лайшца дика а, кӀеда-мерза хилар а, цо шен лайшна гӀо деш хилар а, церан ерриг сатуьйсийлаш яйначу хенахь, Ӏожалла еш долу са бӀарзделлачу хенахь, силам санна, кӀорора Ӏаьржачу боданаш лаьттачу хенахь, массо а некъаша а, неӀараша а хьалха дӀакъовлаеллачу хенахь, цхьа а нур я хӀаваъ доцуш висинчу хенахь, догдохийла а, сатуьйсийла а йоцуш висинчу хенахь, Ӏожаллин хьера чӀогӀа чехка хьовза йолаеллачу хенахь, дахар дац деш, кегийра буьртиг охьуш. Циггахь гучудолу Делан ницкъан куьг, эшалуш доцу ун куьг, хьикмате долу, къинхетаме долу куьг. ТӀаккха цо гӀелонехь долу и адам къиза лоьман багара, лоьман мочхалш юккъера хьалаваьккхича, Ӏожаллин юкъара арадоккху. Цу юкъара маьрша долу адам, даьхна кховраш а доцуш, эш хӀумма а доцуш, шен хӀусамехь меттехь вижина Ӏуьллуш хилча санна, шен доьзална юкъахь ларвеш латтийча санна. ПхоьалгӀа дакъа. Юнус шен къоме дин кхайкха вахийтина. ХӀара Юнусах лаьцна дийцар ду. АллахӀа иза пайхамар а вина, Найнава цӀе йолу юрт вахийтина. Ткъа цо цигара бахархой сийлахь АллахӀ цхьаъ варе кхайкха болийна. Амма уьш цунна дуьхьал бевлира. Уьш цунна дуьхьал бевлира, шайн керстаналлехь уьш гена а бевлира. ТӀаккха царна оьгӀаз а вахана, иза царна юкъара араваьлла дӀавахара. Юнус оцу юьртара бахархошна кхо де даьлча Ӏазап догӀур ду аьлла, хаам бинера. Ткъа Юнус дуьйцург бакъ хилар царна билгал дара, хӀунда аьлча царна хаьара пайхамар харц ца луьй. Цо бохуш дерг кхочуш хир дуй шайна хиъча, уьш шайн бераш а, дийнаташ а, даьхнеш а эцна, эрна аренга бахара, цигахь наной а, бераш а вовшах къастош, дӀа а хӀиттина. ТӀаккха АллахӀана хьасталуш цара доӀанаш дира, маьхьарца белха а боьлхуш. Эмкалш а, екхачуьра йовлаза йолу церан кӀорнеш а ӀехахӀиттара, бежанаш а, церан эсий а Ӏехадуьйладелира, уьстагӀий а, церан Ӏахарий а Ӏехадуьйладелира. Уьш цу кепара АллахӀана хьастабелира, тӀаккха АллахӀа дӀаайдира царна тӀера Ӏазап. Сийлахь АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «Цхьа а юрт хиллий те, шайна Ӏазап гинчул тӀаьхьа цигара бахархой Делах тешча, церан иймано шайна пайда бина Юнусан къам доцург? Ткъа уьш Делах тешчу хенахь, дуьненан дахарехь кӀелхьарбехира Оха уьш сийсазчу Ӏазапах. Диканех пайда а эцийтира Оха цаьрга билгалйинчу хене кхаччалц». ЯлхалгӀа дакъа. Юнус чӀеран кийрахь. Юнус цхьана нахаца хӀордкеман тӀе хиира. Ткъа церан и хӀордкема агӀор даьлла охьахиира. Оцу хӀордкеман тӀехь берш кхерабелира шаьш хи буха бахарна. ТӀаккха цара хӀордкема дайдалийта Ӏалашонца, шайна юкъара цхьа стаг хи чу кхосса билгалвархьама, кхаж тесира. Ткъа кхаж Юнусана белара, делахь а царна иза хи чу кхосса ца лиира. Цара юха а кхаж тесира, юха а Юнусана белара кхаж, тӀаккха а ца лиира царна иза хи чу кхосса. Цара кхоалгӀа а кхаж тесира, тӀаккха а Юнусана белара кхаж. Сийлахь АллахӀа аьлла: «فساهم فكان من المدحضين». Кхаж тесира цо кхечаьрца цхьаьнне, амма эшначарах хилира иза. КхоалгӀа а кхаж шена баьлча, Юнус-пайхамар хьала а гӀаьттина, шена тӀера духар дӀа а даьккхина, ша хӀорд чу иккхира. Оцу киртагехь сийлахьчу АллахӀа и хӀорд хедош чӀарабахийтира и волчу. Юнусана тӀе а кхаьчча, цо и Юнус дӀакхаьллара. ТӀаккха АллахӀа хаам бира цу чӀере: «Цуьнан жижиг ма даалахь, цуьнан жижиг ма даалахь, цуьнан даьӀахк йоха а ма елахь». ВорхӀалгӀа дакъа. Цо дина доӀанна АллахӀа жоп делира. Юнус-пайхамар кхаа бодан чу вахара: чӀеран кийрара бодане а, хӀордан бодане а, буьйсан бодане а. Иза тӀекал масех боданехь вара. Ма чӀогӀа а, ма Ӏаьржа а боданаш бу-кх уьш, ма генахь ву-кх иза маршонна а. Цу чӀеран кийрахь АллахӀан лиъначул хан яьккхира цо. Цул тӀаьхьа АллахӀа доӀан дешнаш дага тесира цунна, боданаш дӀасахьа лохкур долу, баланех хьалха воккхур долу, ворхӀ стигалан тӀера Делан къинхетамаш охьабуссур долу. Ткъа хӀинца ладогӀахь, ладогӀахь шех терниг кхин доцу Къуръане, цо дуьйцу вайна хӀара тамашийна дийцар. Дийцар ду иза хӀора пекъарна а, хӀора мисканна а, хӀора бохамехь волчунна а, балехь волчунна а синтем беш долу. Сел доккха а, сел шуьйра а долушехь латта гатделира Юнусан, шен синна а хорам хиллера цунна, цунна шен бӀаьрг схьагира, АллахӀах ваьлла ваха меттиг йоций, цуьнга верзаре бина. Сийлахьчу АллахӀа боху Къуръан чохь: «ЧӀеран кийрахь хилла стаг Юнуса а хьахаве ахь, оьгӀазлонца дӀа а вахана, тхо шеца ларор дац моьттина хилла волу. Боданашкара чӀеран кийрара схьакхайкхара иза: „Ла илахӀа илла ант, кхин Дела вац-кх Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо воцург, субхьанак, баккъала а тӀех цӀена ву-кх хьо, инни кунту миназ-залимин, баккъала а зуламхойх хилла-кх со, баккъала а зуламхойх хилла-кх со“». Оха цуьнан доӀанна жоп а делла, иза гӀайгӀанах кӀелхьарваьккхира. Иштта оха Делах тешнарш кӀелхьарбоху. Оха Делах тешнарш кӀелхьарбоху. Делахь, иза Юнусо санна, вай а даггара и доӀа дахьара, вай доӀанашна а жоп лур ма дара. Сийлахь АллахӀас ала ма аьлла Къуръан чохь: «وإذا سألك عبادي عني», Сох лаьцна хоьттуш балахь сан лайш хьоьга, «فإني قريب», со герга ма ву, со юххехь ма ву, «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Ас жоп ма ло сайга доьхучуьнга, цо соьга дуьйхучу хенахь. فليستجيبوا لي, цара а лойла суна жоп, وليؤمنوا بي, соьх теша а тоьшийла уьш, لعلهم يرشدون, нийса новкъан тӀехь нисбала ма тарло уьш, нийса лелийтархьама уьш. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара деш долу доӀа, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, أن الحمد لله, хастам цхьана АллахӀан бу, رب العالمين, Ӏаламийн Далла.